tam bum tingka salah map sutlang kan moso ani moso hingkai mak tham talangkha hingkai horni bar ka unumani hingkai saimali horni bar to thujak emne phung taita horni taita sungba saka sutnya ni apuru goino khali nu khatasing bum de bum moso ni ne moso gai ko samasa beres ko samasa ar kesak gai masa kesak gai masa besok kotor tor kha morom tor kha 2 biani masa 3 biani masa kai beres to hingka 2 bosor boyas no matam para busak chamro para PS ke babo khobjak sa PS nani thana to mandai bu khobjago hingkai aboni pore sing to patini bu thango mandai thana ba ke besu sal no ba mandai sala thana kai 3 kilometer 3 kilometer thana ro jano kha thana to jano kha nin bo mukha molin de brahma bobo haike khajak tong mani nin moso yok jakda na goino khajak da goil nogo khajak tinta pala tinta khajak muso hingkai totra khajak mamangani muso hingkai totra khajak de duri tinta duri ka ta ekta duri no sarasik langka musuk simit lang otai kuno ko lang lia ja tabuk joro to musuk simin talang mani proman manka thana jano khana ni thana jano kha nang tabuk tamanai ang to ani musuk man khai ang to sajang mani to tabuk joro ani musuk to ni khus boro boro khajak to mani musuk phunugla iko ani musuk khai aro masa aro khai bere pala bere aro khai pala dai aro khai lal dai hingkai orni no rasut lang ma kata orni no duita dekhoi kholo kai talang ha ta ekta na rasut lang ha